Täna toimunud Eesti korteriühistute 25. foorumil oli kõige kuumemaks teemaks energiakriis. Räägiti ka renoveerimisvaesusest, mis tähendab, et ühistutel oleks soovi maja korda teha, kuid raha napib. Kui me eksi, siis riikliku toetuse või Euroopa struktuurfondide toetuse läbi on tehtud seal 1000+ maju. Need, kes on tehnud otse pangalaenuga, ütleme sama palju rohkem, võibolla natukene juurde. Ja kokku on korteriühistud Eestis 24 000 tänase päeva seisuga. Ütleme, selle renoveerimist vajaks siin julgelt veel 15 000, kui mitte rohkem maja. Tallinnas on korteriühistuid ligi 6 000. Suurem osa neis kuulub energiaklassi F, mis tähendab, et hädasti oleks vajalik läbi viia terviklik uuendamine, et hoone energiasäästlikumaks muuta ja saavutada C-energiaklass. Tallinna linnas kindlasti ei ole paneelelamud ainukesed majad. Meil on väga, väga suur hulk on ka telliskortermaju. Telliskortermajades me näeme just seda üleval, kus on tellised saanud külmakahjustusi, niiskuskahjustusi ja on osaliselt ka tellised ära kukkunud. Ka seal on suured probleemid. Blokkhooneid on suur hulk, ka nendega tuleks tegeleda. Ja muidugi veel Tallinnas on ka meil muinsuskaitsealu miljööväärtuslikus piirkonnas paiknevad puitelamud. Et ka nendega tuleks midagi ette võtta. Järjest enam räägitakse ka päikesepaneelide paigaldamisest elamutele renoveerimise käigus. Päikesepaneelid on kohaldatavad ka vanematele korterelamutele, seda toetab ka KredEx. Kokkuhoid arvetelt võib olla koguni 26%. Võrgust me ostame elektrienergia, seal on igasugused tasud juures, käibemaks, taastuvenergiatasud, võrgutasud. Aga kui päikseenergia tuleb teilt katuselt otse tuppa, siis see tuleb kõik ilma nende tasudeta, et järelikult on odavam. Päikesepaneelide paigaldamist toetab sellest aastast ka Tallinna linn. Lisaks on olemas linnal ka abimeede näiteks küttesüsteemide uuendamiseks. Tallinna linnapea Mihail Kõlvarti sõnul on aga linnal soov, et kõik korteriühistud oleksid ühel hetkel liitunud linna kaugküttesüsteemiga. Täna me näeme, et kõik autonoomsed küttesüsteemid tähendavad suurema kulu tõusu. Samas Tallinna kaugküttesüsteemis sel talvel ettevõtte ja Tallinna linn lubavad, et hind ei tõuse. Linnapea sõnul mõeldakse tõsiselt ka selle peale, et tulevikus toetada rahaliselt ühistuid, kes soovivad liituda linna kaugküttesüsteemiga. Tallinna lauluväljakul avati taas 5 uut mälestuspinki. Pingid kannavad Heli Läätse, Peeter Sauli, Kuno Arengu, Kirillius Kreeki, Mihkel Lüüdigi ning Venno laulu nime. Meie jaoks on see väga ilus sündmus. See on isa mälestuseks. Ta oli siin üks üldjuhte. Ta oli tollel ajal Rammi poistekoori asutajaid. Ja siis seejärel üle 30 aasta ema ja isa tegid poistekoori, millest tänaseks on saanud Estonia ooperi poistekoor. Tallinna lauluväljaku ning kultuuripartnerluse sihtasutuse koostööprojektiga avati juunikuus esimesed 5 pinki. Roman Toi, Alo Mattiiseni, Miina Härma, Ülo Vinteri ja Ester Mägi nimelised. Läbi selle pinkide siis me tegelikult toetame ka noori säravaid talente. Nii et see ongi see, miks see on lauluväljakul oluline ja lauluväljakule mõistagi on ka oluline see, et inimesed saavad siin käia jalutamas ja tundma huvi ja teadmisi siis ka selles osas, et kelle pingiga on tegemist. Just hea näide ongi ühest vanaemast, kes käis oma lapselapsega siin jalutamas ja ütles, et teate, peale seda ka minul endal tekis huvi, et millega ikkagi see suurkuju on korda ja hakkama saanud, et mitte hätta jääda lapselapse eest. Park Laide Tolli sõprade klubi, Heidi ja Allar Jõks, Olav Miil, Limestone Factories of Estonia ja kultuuripartlenuse sihtasutus on kokku toetanud noorte Eesti talentide õpinguid ja loomingulisi tegevusi vähemalt 20 000 euro ulatuses. Need mälestuspingid, mida nüüd tänaseks on 10 avatud, need on ju tegelikult pühendatud meie enda ühiskonna ja kultuuri suurkujudele läbi sajandi. Et siin on väga erinevate inimeste ajalugu. Ja noored selle asja juures on siis see meie tulevik, kus nad just kui kogu sellelt väärtuselt, mida siin loetletud sai, siis peaks saama sellise uue tõuke või kuidagi mingisuguse sellise uue hoo. 32 eri riigis toimuv Euroopa suurim naiste tervist edendav spordisündmus Race for the Cure on taas ka Tallinnas.
homme siin Kadrioru pargis on oodatud kõik naised ja mehed jooksma või kõndima roosa lindi jooksule. Välja on pandud kaks distantsi, lühem 5 kilomeetrit ja pikem 10 kilomeetrit. Jooksuga propageeritakse tervislik eluviiside ja rinnavähi varajas avastamise olulisust. Just viimasega on meil Eestis kehvad lood. Kui näiteks Soomes käivad ligi 90% kutsututest rinnavähi varajas avastamise uuringul, siis meie inimestest pea pooled ei tule kohale. Ja seetõttu Eestis avastatakse rinnavähk sageli hilisema staadiumis, mis tõttu on ka rinnavähki suremus meil kõrgem. Mammograafilise sõeluuringul me saame avastada neid vähikahtlaseid muutusi mitu aastat varem, kui tekivad rinnakaebused. Nii-öelda rinnavähiga varaselt avastatud rinnavähiga naiste 5 aasta elulemus on 100%. Ehk siis 5 aasta pärast kõik naised on elus, me saame need naised terveks hoida. Roosalindi jooks on just see üritus, kus lisaks liikumisele saab koguda teavet vähiennetuse ja tervislik eluviiside kohta. Me oleme see aasta korraldamas seda 5. aastat ja selles mõttes Põhjamaades ja Euroopas on sellise rinnavähi jaoks või eest jooksmise ja muu kultuur juba natukene varem olnud. Ja seetõttu ka see toimib seal väga hästi. Aga ka meie võiksime silma paista kõrge tervise teadlikusega. Nii et sporditossud valmis, mugavad riided kapist välja ja imelistele Kadrioru radadele üheskoos liikuma. Teiste seas on lubanud homme rajale tulla ka Tallinna abilinnapea Bettina Peškina. Ja mulle meeldib kepikõnd. Ma lähen siis lühemale rajale, ei taha üle pingutada, aga osalada ikkagi tahaks, et siis mõnus selline hommikupoolik keskpäev. Ilus kuldne sügis imelised vaated Kadriorus. Tule sinagi laupäeva hommikul liikuma. Hea seltskond, värsk õhk, füüsiline aktiivsus, ka hea tuju on garanteeritud. Harjumaa omavalitsuste kaitseliidu ja jõustruktuuride võistlusi laskmises korraldatakse 2007. aastast. Mullu liitus võistlustega Tallinna munitsipaalpolitsei üksus. Männiku lasketiirus kaikusid täna teenistusrelvadest lasud. Kaitseliidu Tallinna maleva pealiku abi Ilmar Raagi kinnitusel oli eesmärk lihvida ametkondade koostööd võimaliku kriisi korral. Reaalselt päris kriisi ajal kaitseliitlased peavad koos tegutsema politseiga, peavad koos tegutsema päästega, peavad koos tegutsema ka mupuga. Ja parem on, kui me õpime üksteist nägupidi tundma ja oleme juba harjunud üksteiga koos töötama. Selleks see võistlus ongi. Meie munitsipaalpolitseile pole riik siiani relvakandmise luba andnud. Riia ameti vendadel see on. Tallinna munitsipaalpolitsei eri väljaõppe instruktor Lembit Nugis leiab, et laskevõistlused on nende ametkonnale enne kõike sport. Me juba teine kord võtame osa selles võistluses. Kunagi me kogu aeg osalise see Riia mupu võistlusel siis juba 4-5 aastat, aga kuna see koronapiriood oli, siis me ei saanud seal osaleda juba 2 aastat juba. Nugis on ise aastaid politseis teeninud. Nüüd on ta mupos eri väljaõppe instruktor. Korrakaitse peab oskama relva käsitleda. Keegi ei tea, millal antakse mupole relvakandmise õigus. Kes teab kunagi, võib-olla antakse meil rohkem õigused, siis me saame rohkem abiks politseile. Männiku lasketiiru juhataja Aavo Pakri kinnitusel on koht laskaharjutusteks ja võistlusteks turvaline ning ümberkaudsed elanikud muretsema ei pea. Turvanõuded on järgult järjest suurenenud. Ja me oleme siin viimase 10 aasta jooksul investeerinud ikka väga palju turvalisusesse. Ehk et me oleme teinud pisut rohkem, kui tegelikult nagu peaks tegema. Et hetkel, kui te siin ka ringi vaatate, siis siin on 19 laske kohta. Männiku rasketiir on Eestis suurim ja siin korraldatakse riigi siseseid kui esinduslikke rahvusvahelisi võistlusi. Kunstisündmus Artišoki Biennaal toimub iga 2 aasta tagant erinevas asukohas. Seekord on kaasaegse kunstiteosed üles pandud Tallinna botaanikaaeda ja nimi on sel aastal Taimed kui tunnistajad. Kui muidu botaanikaed tegelevad klassikaliselt taimede kollektsioneerimisega ja kategoriseerimisega, siis siin kunstnikud on tegelenud näiteks koloniaalajaloo pärandi analüüsimisega või taimede vaimsuse või sellise nagu teaduse teemadega. Ja kuidas taimed omavahel suhtlevad, kuidas inimesed ja taimed omavahel suhtlevad. Botaanika ja territooriumil on kokku 10 teost. Iga töö taga on erinev kunstnik või rühmitus. Meil on siin kujutavad kunstnikud, etenduskunstnikud, koreograafid, arhitektid, urbanistid ja näitusel näeb ruumiinstallatsioone,
mitmeid videosid, skulptuure. Minu selja taga on Paul Kuimeti luminogrammidest koosnev seeria. Botaanikaia õuealal saab aga läbi teha rännaku botaanikaia varjuruumides, ehk kõik võimalikes põõsaalustes, võsades ja tihnikutes, kuhu on loodud remmelgapuust erinevad teosed. Kõik on tehtud ühest remmelgast, mis paari aasta eest kukkus maha siin samas botaanikaias ja siis ta lebas siin mõnda aega ja me otsustasime kasutada seda remmelgapuitu. Ja see on siis esimene teos, see on Kõmpide mets, et mõned nendest me oleme nimetanud seda disainvõsaks pool naljaga, et mõned nendest on ka kõnnitavad, nad on just kui nagu kõmbid või sellised kargud. Artišoki Biennaal jääb Tallinna botaanikaaias avatuks 30. oktoobrini.